Pininal tum Karbilo Chare song Madam de KSA Bukojan District Committee pen Hirangke Mai ki pha Nang Koklam Thebange la poson hello Eastern Karbi Anglong Police Principal Dr. Anil Chandrudas Alangli 2019 pen 2023 Lana Parmana Pan Alangli Excursion Poisa La pen Seminar Poisa Alangli la ningkan thop ma Parmana Pan la Excursion Poisa Kachupangli La Suputha Posini Tum Pini Hirangke Mai Bange Papona Koklo Lasi Lainlo Alam Thi Bange Lapson Hello Je Ladak Eastern Karbi Anglong College Labangso student 2019 pen beginning 2023 an la anang bong dak Eastern College student atum excursion damlong lipin council pen bangke release bomb badang di niltum RTI truly penitum marilo lapen a report samelong lo lasi 2021 25 February lasu anikan si labangso derdak poisa tambe release lo council pen badang di IS office pen bangke setame alang lia bangke non pu tok anta labangso poisa paklang na paklang le lapen student banta excursion ki badami phantame nonda atisi gabe lalo lapen isi bangke seminar tangka tamila posonda thaklo halata 25 February 2021 arni sivelo karigesa bangke halata 25 February 2021 excursion lapen seminar bangke 1 lakh lapen excursion bangke 1,50,000 lalo lasi pachu bangke nirtum report ke longo bangke excursion poisa posini tum longshot 1,50,000 tame nona final tum mako report long tholo 1 lakh bangke nonanda lata seminar poisa tame nonda crossly mate utilize le lasu posini tum pini bangke ningkang thulo madandi ining jangje thulo alang li lapuan student na poisa le ningkang ki thom kibi lapen alang li kipat he son bangla dak dupik la ningkang thom bang same ek corona do lapen exam do lapen gold silver jubilee do posepu setame ningkan siang bongke cikloyon krehini do tangte acikloyon tinta alang tum exam do werno ba Anil Chandrudas alang li exam acikloyon mang tame exam padower ma badante acikloyon mang ta program padower ma la college student na phan la excursion anda pada mapor weset la pen seminar anda biya por weset la sinel tum karjuang tung alang li kopia thesi laan student na atangka khangrelo la pen kopia pose alang li student na phan matha plot la pen student no alive long alang tum kaiter ferdun pada ti lapang so poisa bidun red ke alang li arai davi posin tum jongpong tung lasi neltum Karbilo Chare song ben bangke lake kroin elo lasi alang li bangke corruption veklo lasi alang li phana bangke Karbilo Autonomous Council arona tang pen alang li phan bangke action and vegai posin tum hapong tung lo Difu Government College tum ke nili tum abes lo 2019-20 apil abes tum lo laso session along pen abes tum ke alang li tum hola so lockdown dokok 2020 ningkan ke statement labang so api bangke alang tum han lockdown parda api alang li tum han laso poisa pilo alang tum ke excursion na dam elo labang ke sabe nili tum Eastern College bangke lockdown po amen pen patong lok man pura damlong le la pen pena program po amen patong lok man si damlong le la bangke nili tum Eastern College tok man si damlong le chot la 1,50,000 ke wala perman mane bitai sidam perman ma men bitai to mena perman la bangke batai si perman Tapi alami Jepang limbe ke kuana tangka Jepang limbe alami pulau 1,50,000 tangka ke bibe la bosi dalam tang rangkia malong alami peklang. Anda la langsung tak kuana. Alangli pulau 1,50,000 so paisa intake do pustame lakso paisa ka alangli intake do alang ke nepen niltum chinkida pustame alangli pulau 1 lakh paisa ke dolo sarme stabini ne non server job use that point alang ke
utilize ke lake excursion paisa bode beleg utilize right se avel ta right ave office tame nitum mathalote alang tame choglo nang pg pulote nitum same isia khalo nang papinang tame hola soda tame aphai bang enel tuma 1 lakh met pusinang than tame non rti jogda pike 1,50,000 ang klang rop alangli lake scam buse mathanang punang kokpo alangli labange ladake 50,000 ho so da people sinil tum han student union pen ke dam nang than thedelo mate nitum student tum ben hoi pen ka ching kidang people si 1,50,000 do po sang than thedelo asila bang solong alangli alas ki dip dokok polote lage kichu pole pupete nangli tum rat atum ta ko pc pu polake alangli ki kichu thek lolo lage Bang so tangka ke ni kichu wali pc alangli na gedam tang por hut lam clarity pon je labang so ta ke ni retain pen se lam clarity pon utang de lale tulma bang so ta ke ahok si jitu butang ma mate lage ahok le ke jong bona li putu ahok kali puji athema alang tum pulo hodak ketok excursion dam 2019-20 session dum se kedam pus hodak se ketok ayar bang ke 2019-20 la so 2019 sa alang tum dam 2019-20 session dum le kedam 2019-20 session bote la ke nili tum lo asi alang li ke hodak ke pudam bang alang li totally wrong la ke alang li tum ayar bang ke 2019 la ka hok lo session ke dam ke 2018-19 session dum se dam lo tame 19-20 session la bang nili tum mang ke non puani ta dam long lela apoisa ka alang li intake do alam bang ke la ke non api alang li jitu nili tum pre la complaint audit la so press meet do that apisi intake do alam ke bang chos tame aprang mala so intake do alam office tame alang li mopen polo 1,50,000 apoisa bong da alang li 1 lakh si nili tum ini nili tum statement ma union men ka jing ki dam tame la so alam ke na paklang don chopiti Pini Franke abitung numhan nilitum kar bilo charlia song pen nalitum han korang thoka jerlo la sepini la bangso apres mid hoi pen nilitum ke jong ponji duola athenon isi pen sida klang lo chukadam tang alang ri 29 November bang alang ri reply chipli nilitum 28 dolo 29 reply chipelo la se osut pulo je alang ka chipat he chipare joini si hosu tame alang le advertisement pidalo seta pini tum complain lo alang li tum warning budi long chengwai pen ma chibe tru thudalo seta arjan le claim ni dami tame warning budi long kopi ma chengwai tensi alang le tum implementation par dam nei daga chok chidelo man de number 2 bang ke mo pen excursion alam tame covid 19 amen pen si lahai pathi pen si alang di fund release le dalo lason na se non ki jusi ni le tum puje lam bang ke kopi loma blong le ke dam tang apor ho dak stankar binglong college warning budia long president oppose ke lake ko mat si dak borjan MEC elected ma hola fancy la bangso president oppose ke pp warning budi kedam ta por ex MEC mate ex EM lo ma deputy speaker lo sarlong kitimong alang li period ho ke alang li fancy pilo tapinya ni pilo de kajaplang la so college no inut luthan bang principal Balibatar High Secondary alang li fansi la bangso warning budi oppose long ki pondel lake totally warning budi aron karkan pusilli tum boje athe dak resolution do komat ma ladak locality borjan ha warpen elected to mansi piun choje tanon alang li pilon alang li elected amun netma ladak amun netma latakali si latame totally alang li karkan lo lasi karbinglo autonomous council kachari ke the eding napan tum chuning reji da locally am do sar soljorong pha nang listame laso puthak bangke langchari dunangji athe pima plongte ladak karbinglo autonomous council kachari ke the eding napan lang plus se alang li labangso stan karbinglo college long warning budi aron stame alang le kan bondelo sona dasi laso puthak arsik jit akang sai ka padun nangji phan litom karbinglo autonomous council EM Richard Tokbi sarban me chuning ri lo alang li rideng si ka chengsi tan le tong complaint pidam lo lasinon kapat jut si setame alang li phana kang sai pa do vek na ji la pen ke jut si karbing lo autonomous council sa Dr. Tuliram roha alang li phana chuning ri lo non ilitum karbiang long aha bar long quality education ka pamanji phan ki claim ke dam bom along la puson anong no alang li ka chuma tha bangali tum lang ding ang ni pusin ang li tuman chuning ri lo to si prabjin pen alang liphan karbing autonomous council aron ateng pen alang liphan kangsai padupon vek ni busilitum karbilo charlia song ban sontak bana bolno la sopo tha ke la lo nilitum pudam ji ke vacancy alang li ke cheng mesi totally pachok chedalo directorate of higher education Guwahati pen se alang li la so concern bang si direct principal alang li pen si
labang so advertisement e call del tamen ni tong complain join ni salang li chibe dolo ale alang li jong se opoti we plong de copy kam lo da alang li kan tar fia ni alang la so hormu concept ban direct alang claim me ke concept ban so athe da ke third grade ban fourth grade bena ke people advertisement pion ye de pion da athe la ke na class A class B limati pion ye de